Premier Daniel strophe. Numéro 90. Premier Daniel. E nā mua atu tā tātou aʻoraʻa e vauvauhia atu ai. Avant donc la prédication, E faʻaʻoto tātou i te reo hīmene. Nous allons chanter. Faʻaʻoto i te pū. Ia tātou hīmene, itoito mai te hīmene. Première et dernière strophe. ʻA faʻaʻoto i te pū e haʻapū ai, Ietu te tae faʻahou mai. ʻA faʻaʻoaʻoa e te peregrina, Ietu te tae faʻahou mai. Tae faʻahou mai, tae faʻahou mai. Ietu te tae faʻahou mai. Riri te nūnaʻa e ʻite ai, Ietu te tae faʻahou mai. Te tupu noa nei te ʻite rahi, Ietu te tae faʻahou mai. Tae faʻahou mai, tae faʻahou mai. Ietu te tae faʻahou mai. ʻUa ʻite ʻoutou nō te aha i hīmenehia ai te reo hīmene? Vous savez pourquoi on a proposé de chanter ce chant ? ʻUa ʻite ʻoutou nō te aha? Savez-vous pourquoi ? Nō te mea e hoʻi mai ʻo Ietu, e mau hoa here. Parce que Jésus revient, chers amis. Terā te auraʻa o te pūʻohuraʻa nō terā iʻoa e ʻĀteveni i te mahana hitu. Donc c'est le résumé du mot adventiste. E hoʻi mai ʻo Ietu. Jésus revient. E hoʻi mai mau ā ʻoia. Il revient réellement. Tei roto tātou i te reira nūnaʻa taʻata, e tē ineine atu ra tātou i te tomo i roto i te hōʻē tau tā te Pīpīria i parau. Nous faisons partie de ce peuple où nous entrons dans une période que la Bible dit. ʻO te tau mure ʻore. C'est le temps de l'éternité. Tiʻaturi ānei ʻoutou tē vai ra te reira tau, tē vai ra te reira mahana? Est-ce que vous croyez en ce jour-là ? Est-ce que ça va se faire ? Tiʻaturi vau ē nō te hōʻē mero ʻĀteveni i te mahana hitu. Je crois pour un adventiste. Tei roto tōna tiʻaturiraʻa i te reira manaʻo, e hoʻi mai mau ā ʻo Ietu ʻia tae i te hōʻē mahana. Sa croyance est dans cette promesse que Jésus revient. E nehenehe ʻo Ietu i roto i tōna tiʻaturiraʻa e hoʻi mai i teie taime. Jésus peut revenir aujourd'hui. Nehenehe Ietu e hoʻi mai ʻāraʻuaʻe. Jésus peut revenir tout à l'heure. Nehenehe ʻoia e hoʻi mai i teie pō. Il peut revenir ce soir. Nehenehe ʻoia e hoʻi mai ananahi poʻipoʻi. Demain matin. Nehenehe ʻoia e hoʻi mai i te matahiti i mua. Il peut revenir l'année prochaine. E hoʻi mai rā ʻoia. Il revient réellement. E aha te maororaʻa o tōʻu tiʻaturiraʻa i roto i te tīaʻiraʻa i taua mahana ra? Quelle est la durée de ma foi pour l'attente de ce jour ? E riro ānei te reira tīaʻiraʻa ei ʻoaʻoaraʻa nāʻu? Est-ce que cette attente sera une joie pour moi ? ʻAore rā e riro te reira tīaʻiraʻa nāʻu ei taiāraʻa i roto i tōʻu oraraʻa? Ou alors cette attente est une crainte dans ma vie ? ʻUa tiʻaturi au, e mau hoa here. Je crois, chers amis. Te tiʻaturiraʻa tā te ʻĒtārētia e tiʻaturi ra, e tiʻaturiraʻa ora, e ʻere ānei? La croyance que l'Église a, c'est une croyance de vie. Nō te mea, mau hoa here, ʻia ʻore Ietu e hoʻi mai. Chers amis, si Jésus ne revient pas, eʻita atoʻa te ʻino e haʻamouhia. Le mal ne sera pas anéanti. ʻIa ʻore Ietu ʻia tae mai i roto i tō tātou ao. Si Jésus ne revient pas dans ce monde, eʻita atoʻa te feiā parau-tiʻa e faʻaorahia ʻia tae i taua mahana. Les justes ne seront pas sauvés ce jour-là. E nō te reira i parau ai Ietu ē, ʻa haere taua tau i faʻaroahia. C'est pourquoi Jésus a dit, si ce jour-là pouvait se prolonger, ce temps-là, ʻaita roa te hōʻē taʻata e nehenehe e ora. Aucun ne sera sauvé. Nō te mea rā, nō te here e te maitaʻi o te Atua. À cause de la bonté et de l'amour de Dieu, i haʻapotohia ai te reira tau. Ce temps a été diminué, rétréci. I faʻaroahia ai te tau mure ʻore. Et le temps de l'éternité a été prolongé pour l'éternité. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, fāriʻi maitaʻi mai te tāpaʻo nō te here e te aroha o tō tātou Atua. Chers amis, chers frères et sœurs, recevez les salutations dans le nom de Dieu. E nehenehe atoʻa tātou e haʻamāuruuru i tō tātou mau metua paʻari, tē tae atoʻa mai i teie poʻipoʻi. Nous voulons également remercier nos personnes âgées qui sont avec nous ce matin. ʻO tē riro ei pou nō te ʻĒtārētia. Ils sont les piliers de l'Église. Hōʻē fare, ʻaita tōna e pou, ʻia mau hoa here. Pour une maison sans piliers, sans poteaux, e perehī tēnā fare i raro. C'est une maison qui s'écroule. Nō reira, haʻamāuruuruhia ia i tō tātou mau metua paʻari. Remercions nos parents, nos personnes âgées. Te itoito e te pūai tā te Atua i hōroʻa faʻahou ā nō rātou. La force que Dieu leur a encore accordée. ʻIa nehenehe rātou ʻia tomo faʻahou mai ai i roto i tō te Atua fare i teie poʻipoʻi tāpati. Pour qu'ils puissent entrer dans la maison de Dieu ce matin. ʻAita atoʻa e haʻamoʻehia ra tātou te feiā e tino ʻetaʻeta. Sans oublier nous qui sommes portants, bien portants. Tae noa atu i tā tātou mau tamariʻi, tā tātou mau feiā ʻāpī. Ainsi nos enfants et nos petits-enfants. Fāriʻi maitaʻi mai te tāpaʻo nō te here e te aroha o te Atua i tō kātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Recevez les salutations, l'amour de Dieu qui nous accueille ce matin. E mau hoa here, tā tātou parau faʻaitoitoraʻa nō teie poʻipoʻi. Chers amis, notre prédication, notre encouragement E arataʻi tiʻarohia tātou i niʻa iho i te mouʻa i Taremera. va nous amener sur le mont Carmel. Maoti rā i tupu ai nā haʻamoriraʻa e piti. Et là s'est déroulé deux adorations. Tā tātou e taiʻo i roto i te Mau Ariʻi 1 i te pene 19. Que nous lirons dans 1 Rois chapitre 19. Te manaʻo tumu ra o tā tātou faʻaitoitoraʻa i teie poʻipoʻi. Mais le thème principal de notre prédication E haʻamata mai ʻoia mai te ʻīrava 30 e faʻaea i te ʻīrava 38. va commencer à partir du verset 30 et jusqu'au verset 38. Nō te mea tē vai ra te haʻamoriraʻa a Iehova i niʻa iho i te mouʻa. Parce qu'il y a l'adoration de Dieu sur ce mont. E tē vai atoʻa ra te haʻamoriraʻa a Paara. Il y a également, malheureusement, l'adoration de Baal. E piti haʻamoriraʻa tē tārava ra i niʻa i te mouʻa. Il y a deux adorations sur cette montagne. E nō te mea hoʻi i terā tau, tē arataʻihia ra te nūnaʻa o ʻĪteraʻera e te ariʻi Ahapa. Étant donné qu'à cette époque, le peuple d'Israël était dirigé par Achab. E ʻua ʻite tātou ē, tāna vahine ʻo Ietepera. Et nous savons que Jézabel, ʻo tāna ia vahine. Sa femme, ʻUa riro atu ra te ariʻi ei pēpē hurio nā tāna vahine. Ce roi est devenu une marionnette pour sa femme. E mea nā reira ʻua arataʻi tiʻa atoʻa i te oraraʻa paieti o ʻĪteraʻera i roto i te hōʻē faito haʻehaʻa. Ainsi que la vie de piété d'Israël a été menée au plus bas. ʻUa faʻaruʻe rātou i te haʻamoriraʻa parau mau. Ils ont abandonné la vraie adoration. ʻAita rātou i tiʻaturi faʻahou tē vai ra te hōʻē Atua mana i niʻa aʻe i te mau mea atoʻa. Ils n'ont plus cru à un Dieu au-dessus de tout. ʻUa manaʻo rātou ē, tē vai ra te Atua ʻo Paara nō te tauturu e nō te haʻamaitaʻi i tō rātou oraraʻa i terā tau. Ils ont cru qu'il y a un Dieu Baal qui pourrait les aider à leur époque. E te vāhi fifi ra, e mau hoa here. Mais là, malheureusement, chers amis, ʻUa hoʻo roa atoʻa rātou i tō rātou faʻaroʻo i roto i te mau atua pohe. Ils ont vendu leur foi dans ces dieux mortels. Te ʻīrava 30, tē parau ra te Pīpīria. Dans le verset 30, la Bible dit, ʻUa parau atu ra ʻo Eria i taua mau taʻata e haʻafakatā mai i pīhaʻi iho iāna. Élie s'adresse à ces personnes de s'approcher de lui. Nō te mea tē patu faʻahou ra ʻoia i teie fata tā Iehova. Parce qu'il commence à bâtir l'autel de Dieu. Nō te mea teie fata ʻua vāvāhihia e te mau taʻata o ʻĪteraʻera. Parce que l'autel a été détruit par les enfants d'Israël. Terā fata tā rātou e mātau i te tūtuʻu i te poʻipoʻi, te avatea, i te ahiahi, ʻua haʻamouhia. L'autel qu'ils ont l'habitude de brûler le matin, l'après-midi, le soir, a été détruit. ʻUa haʻamouhia. E te mea tē haere mai ra te perofeta Eria e patu faʻahou i terā fata. Et là, Élie vient pour bâtir, rebâtir cet autel. Patu faʻahou i terā fata. Rebâtir l'autel. ʻUa ʻite ānei ʻoutou, e mau hoa here, i te anotau hopeʻa, e rave rahi te mau fata a Iehova ʻo tē vāvāhi atoʻahia. Savez-vous qu'à la fin des temps, chers amis, qu'il y a beaucoup d'autels qui ont été détruits ? Mea rahi te mau fata i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia ʻo tē taʻahihia i teie mahana i raro. Il y a plusieurs autels dans la vie de l'Église qui ont été piétinés. Te huru o te haʻapaʻoraʻa i te mahana tāpati i teie mahana, e mau hoa here. La façon d'adorer le sabbat, chers amis. ʻAita e turaraʻa faʻahou o te haʻapaʻoraʻa o te mahana tāpati, mai tei ʻitehia i mūtaʻa iho ra i teie mahana. Il y a plus de sainteté comparée à l'époque, comparée à aujourd'hui. ʻUa rave māmāhia te parau o te haʻapaʻoraʻa i te mahana tāpati i teie mahana. L'adoration du sabbat a été prise à la légère aujourd'hui. ʻUa riro te mahana tāpati i teie mahana e hapuraʻa miti nā te tahi pae. Le jour du sabbat est devenu un jour de baignade pour certains. ʻUa riro te mahana tāpati i teie mahana e pāʻiraʻa pōpō nā te tahi pae. Le jour du sabbat est devenu un jour où on joue au volley-ball le jour du sabbat. ʻUa riro te mahana tāpati i teie mahana e mātaʻitaʻiraʻa i te mau ʻaho tātaʻitahi i teie mahana. Le jour du sabbat est devenu un jour où on regarde les films pour les enfants d'Israël. ʻUa ʻore roa te turaraʻa e te moʻaraʻa o te mahana moʻa o Iehova. La sainteté du jour de Dieu a été complètement oubliée. Te mau tāuʻaraʻa parau atoʻa i teie mahana i roto i te mau tamariʻi a te Atua. Dans la discussion entre enfants de Dieu, ʻIa fārerei rātou i te mahana tāpati. Quand ils se rencontrent le sabbat, E ʻere faʻahou nō te fārerei i roto i te moʻaraʻa o te mahana tāpati. Non pas pour se rencontrer dans la sainteté du jour du sabbat. Pauroa te mau mea tā rātou i tīpau i te hepetoma i te faʻatiʻa, haere mai rātou i te mahana tāpati e faʻatiʻa ai. Tout ce qu'ils n'ont pas pu discuter dans la semaine, le jour du sabbat, ils vont discuter de ce qu'ils doivent discuter dans la semaine. E ʻua riro te tahi mau taime, ʻua riro te mahana tāpati e taiʻoraʻa i te tahi mau veʻa nō te ara. Et le jour du sabbat est devenu également un jour où on lit les journaux, les nouvelles de l'étranger. E ʻua faʻariro atoʻa te tahi pae te mahana tāpati e tunuraʻa māʻa nā rātou. Il y en a aussi qui considèrent le sabbat comme un jour où ils vont préparer. Pauroa terā mau fata, e mau hoa here. Tous ces autels, chers amis, ʻUa taʻahi pauroahia i raro. ont été piétinés. ʻUa haere mai ra Eria e patu faʻahou i terā mau fata. Élie est venu pour rebâtir ces autels. ʻAore e aha mai faʻatiʻa. Pour relever. Tē vai ra ānei te mau Eria i ʻō nei i teie poʻipoʻi? Y a-t-il des Élie ce matin? Nō te haere atu e faʻatiʻa faʻahou i terā mau patu. Pour rebâtir ces constructions. Nō te mea ʻaita te ʻĒtārētia i ʻite faʻahou e nāhea ʻōna e ora i tōna oraraʻa. Parce que l'Église ne sait plus comment vivre. Tē tiʻaturi au ē tē vai ra te mau Eria i teie poʻipoʻi. Je suis certain qu'il y a des Élie ce matin. Haere mai patu faʻahou i terā mau fata tahito. Qui est venu pour rebâtir ces autels, ces anciens autels. ʻIa nehenehe te Atua i haʻamorihia mai te au. Pour que Dieu puisse être adoré comme il se doit. ʻIa nehenehe te Atua ʻia faʻaturahia mai te au i faʻaturahia. Que Dieu soit respecté comme il se doit. ʻIa nehenehe te Atua i faʻahanahanahia mai te au i faʻahanahanahia. Que Dieu soit glorifié comme il se doit. Te fifi i teie mahana, e mau hoa here. La difficulté, malheureusement, aujourd'hui, ʻUa pinepine roa ʻĪteraʻera i te tīpaʻi i te faʻanahoraʻa nō rāpae mai. Israël a pris l'habitude de prendre ce qui se passe ailleurs. Rave mai tō ʻō, rave mai tō ʻō, nō te ʻāfaʻi mai roto. On prend là, là-bas, là-bas et on intègre à l'intérieur. Nō te reira te Pīpīria e parau ai ia ʻĪteraʻera. Voilà pourquoi la Bible dit à Israël, Mai te peu tāmau ā ʻoe i te reira ʻānoʻiraʻa. Si tu persistes à ce mélange, E riro tō ʻoe mau ʻenemi ei ʻūpiʻa i mua ia ʻoe. Tes ennemis seront tes filets devant toi. E riro ei tara i roto i tō ʻoe ʻōroʻi mata. Et il sera un aiguillon dans tes yeux. ʻIa parau-anaʻe-hia e tara tō roto i te mata. Quand on dit qu'il y a un aiguillon dans l'œil, E aha ia tō ʻoutou manaʻo? Que pensez-vous de cela? Mea māuiui. Ça fait mal. E nō te reira i pau noa ai ʻĪteraʻera, nō te mea ʻua fāriʻi ʻĪteraʻera i te ʻētene, nā te ʻētene e arataʻi i tōna oraraʻa paieti. Israël est devenu perdant parce que Israël a accepté que ce soit les païens qui le dirigent. Teie mahana, e mau hoa here, e pau atoʻa te ʻĒtārētia mai te peu vaiiho ʻōna i te taʻata rāpae e arataʻi i tōna oraraʻa pae vārua. Il en est de même aujourd'hui, l'Église sera perdante si l'Église laisse les étrangers diriger l'Église. Nō te mea te Atua anaʻe tē nehenehe e arataʻi i tāna ʻĒtārētia. Il n'y a que Dieu qui peut diriger son Église. ʻEiaha te taʻata rāpae, e mau hoa here. Pas un étranger. ʻUa riro te Atua. Dieu est E metua arataʻi i tāna huaʻai i te anotau hopeʻa. C'est un père qui guide son Église à la fin des temps. ʻUa parau te Atua ia ʻĪteraʻera, ʻua riro ʻoe ei ʻāfiʻi. Dieu a dit, Israël, tu seras la tête. ʻUa riro rā i teie mahana ei ʻītere. Mais aujourd'hui, Israël est la queue. Nā vai faʻaʻītere ia ʻĪteraʻera? Qui a rendu Israël la queue? Nāna iho. Israël même. E ʻere nā te Atua. C'est pas Dieu. Tē haere mai ra Eria e patu faʻahou i terā mau fata tahito. Voilà donc Élie qui revient et bâtit à nouveau. Nā mua aʻe ra Eria e patu ai i terā mau fata tahito. Mais avant de bâtir ces autels, ces anciens autels, Haʻaputuputu mai ʻōna i te mau taʻata o ʻĪteraʻera ʻo tei taiva. Il va rassembler tous ceux qui se sont apostasiés. Eria e parau atu ai. Et leur dit, Pauroa terā mau fata tā ʻoutou i taʻahi i raro, i haʻaperehi i raro. Tous les autels que vous avez piétinés, ʻUa hape ʻoutou. Vous êtes trompés. Te fata tā ʻoutou i taʻahi, tā ʻoutou i manaʻo ē ʻua hape, ʻo ʻoutou tei hape, ʻaita te fata i hape. Les autels que vous avez cru qui n'étaient pas à sa bonne place, c'est vous qui vous êtes trompés, non pas l'autel. Nō te reira e patu ʻāmui tātou i terā mau fata, faʻahoʻi i tō rātou vāhi. Voilà pourquoi nous devons rebâtir ces autels et ramener à sa place, à leur place. ʻOia atoʻa te ʻĒtārētia i te anotau hopeʻa, e mau hoa here. Il en est de même l'Église à cette fin des temps. Nā mua aʻe Ietu e hoʻi mai ai. Avant que Jésus revienne. Patu ana i terā mau fata tahito. Nous devons rebâtir ces autels. Faʻahoʻi te haʻamoriraʻa mau tei au i tā te Atua i tītau i tōna pupu taʻata. Ramenons l'adoration comme il se doit. Tē uiui ra paha tātou ē, tei hea paʻi ia huru hōʻē haʻamoriraʻa? Peut-être nous posons la question, mais quel genre d'adoration? E mau hoa here. Chers amis, ʻAita te Pīpīria i pōhia nō te haʻamāramarama ia tātou. La Bible n'est pas aveugle pour nous dire cela. I muri mai tē parau te Pīpīria, ʻua rave atu ra ʻo Eria e 12 ʻōfaʻi. La Bible nous dit après que Élie ramassa 12 pierres. ʻUa haʻapoʻopoʻo i niʻa iho i teie fata. Il a placé sur cet autel. E ʻua tuʻu atu ra i terā mau ʻōfaʻi i niʻa iho. Et plaça donc sur ces autels. Sur cet autel. 12 ʻōfaʻi, e mau hoa here. 12 pierres. Hōhoʻa nō te mau ʻōpū ʻĪteraʻera i tahito ra. Symbole de chaque caractère ou famille d'Israël. Nō ʻĪteraʻera i te reira tau ʻia mau here. Israël à cette époque. Terā fata haʻamoriraʻa i teie mahana. Cet autel d'adoration aujourd'hui, Tātou ïa. C'est nous. Terā mau ʻōfaʻi. Ces pierres, Tō tātou ïa mau huru. C'est notre caractère. Mai te peu e riro na vau e taʻata taʻahi i te fata a Iehova i raro. Si j'ai pris l'habitude de marcher, de piétiner l'autel, ʻUa tae te hora tē piʻi mai ra te Atua ia tātou ʻa patu. Il est l'heure. Dieu nous dit de rebâtir. E noa atu terā huru i tō ʻoe, terā ïa ʻōfaʻi. Malgré ton caractère, ton attitude, e fāriʻi noa vau ia ʻoe. Je t'accepte quand même. Fāriʻi noa vau ia ʻoe, noa atu i riro na ʻoe taʻata vāvāhi i te fata faufaʻa. Même si tu as pris cette habitude de détruire, de piétiner cet autel, I muri mai te parau te Pīpīria ē, ʻua roehia atu ra te hōʻē puaʻatoro oni, ʻua faʻautahia i niʻa iho i teie fata i vehehia. La Bible dit, après, on prit un taureau et on plaça sur l'autel. ʻUa ʻite tātou ē, te mau tūtia i roto i ʻĪteraʻera i te tahito ra. Nous savons que le sacrifice à l'époque d'Israël, E taipe te reira nō te mea mau ʻo Ietu Metia ʻia tae mai i roto i tō tātou ao. C'est un symbole, c'est une marque de Jésus qui va arriver dans ce monde. ʻIa riro tā tātou mau haʻamoriraʻa ʻia niuhia i niʻa iho ia Ietu Metia. Que notre adoration soit fixée sur Jésus. E te parau te Pīpīria, ʻua ʻotiʻotihia ihora taua puaʻatoro oni ra. Et la Bible dit que le taureau fut découpé. Nō te haʻapāpūraʻa, te paire e tiʻi ra vau te taʻata hara ʻua amohia e Ietu Metia. Pour nous rappeler que la blessure, toutes les blessures des hommes ont été portées par Jésus. ʻIa nehenehe te taʻata, ʻia nehenehe te ʻĒtārētia a te Atua i teie anotau hopeʻa. Pour que l'Église, à la fin des temps, ʻIa tūtonu tōna mata i niʻa iho ia Ietu Metia ʻo tei faʻatataurohia nōna. Que son regard soit fixé sur Jésus qui a été crucifié pour lui. ʻIa nehenehe te toto parautiʻa o te Metia, ʻia nehenehe ʻia taui, e ʻia faʻatiʻamā ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Que le sang purifié de Jésus puisse changer notre vie. Te reira, nā vai te reira e haʻapāpū? Qui doit confirmer cela? Te parau te Pīpīria, ʻua faʻaue atu ra Eria ʻia ʻāfaʻihia mai te tahi mau pātete pape, mau fāriʻi pape. La Bible dit que des seaux ont été apportés. E ʻua māriʻihia ʻia nehenehe ʻia puru teie fata i te pape. Et on versa l'eau pour que cet autel puisse être baigné d'eau. E ʻohipa māere mau te reira, mau hoa here. C'est un miracle, quelque chose d'extraordinaire. Nāhea te hōʻē fata, e ʻia māniʻi ʻoutou i te pape, ʻia puru roa, i roto e tāmau atu i te tūtuʻe, e māne. Comment un autel rempli d'eau, après une fois rempli d'eau, et on allume? Non, ça peut pas brûler. Teie pape hōhoʻa te reira nō te fānauraʻa ʻāpī. Cette eau est le symbole de la nouvelle naissance. Pauroa te mau taʻata hiʻo tūtonu i niʻa iho ia Ietu Metia ʻo tei faʻatataurohia. Tous ceux qui continuent à regarder Jésus sur la croix E tei fāriʻi i tāna tūtia nō te faʻaora ia rātou. Et acceptent son sacrifice pour les sauver. ʻUa e tūraʻi te reira i te reira taʻata ʻia fānauhia i roto i te Metia. Ben, ce regard va les pousser afin que cette personne soit née de nouveau. ʻIa nehenehe te reira taʻata ʻia fānau faʻahouhia, ʻia faʻaʻāpī faʻahouhia. Pour que cette personne puisse renaître à nouveau. Hōʻē taʻata e hiʻo i niʻa i te tūtia o Ietu Metia. Une personne qui regarde sur le sacrifice de Jésus-Christ. E tūraʻihia te reira taʻata ʻia fānau faʻahou i roto i te Metia. Cette personne est poussée à renaître à nouveau en Jésus. ʻIa taui faʻahou i tōna oraraʻa. Qui puisse changer sa vie. ʻIa nehenehe ʻōna ʻia ora i te hōʻē oraraʻa tā te Pīpīria e māuruuru ai iāna. Pour qu'il puisse vivre une vie selon la volonté de la Bible. E te parau te Pīpīria i muri iho mai te reira. La Bible dit après, Tē tīaʻihia ra te tūtia tāauahi nō te pae auahi. On attend donc le sacrifice du soir. Nō te pūpū i teie tūtia. Pour offrir ce sacrifice. ʻUa pure ʻo Eria. Élie a prié. I muri mai tāna pure. Et après sa prière, Te parau te Pīpīria, ʻua maʻiri mai ra te auahi mai niʻa mai te raʻi. La Bible dit que le feu descendit du ciel. E te taime te auahi maʻiri mai ai. Et quand le feu descendu, Hōʻē ā ninaraʻahia te pinia māmoe e te fata tāʻatoʻa. Le feu a consumé, y compris le taureau et l'ensemble de l'autel. ʻAita hōʻē ʻohipa i toe mai. Rien n'est resté. Te parau te Pīpīria e au ra e mea mitihia te reira ʻohipa. Et on a l'impression qu'il a été complètement consumé. ʻAita hōʻē ʻohipa i toe mai. Aucune chose n'est restée. Mau hoa here, teie auahi. Chers amis, ce feu, Hōhoʻa te reira nō te Vārua Maitaʻi. C'est le symbole de l'Esprit de Dieu. Te hōʻē taʻata ʻo tei tomo i roto i tāna haʻamoriraʻa. Un homme qui rentre dans l'adoration. E parahi mai te Vārua o te Atua i roto iāna, nā roto i te tūtia o Ietu Metia. L'Esprit de Dieu va habiter en lui à travers le sacrifice de Jésus. E pūʻohu-roa-hia te reira taʻata. Cette personne sera complètement, entièrement enveloppée. E riro roa mai te reira taʻata ei taʻata mau nō te Metia, ei pātireia hau ariʻi nōna i te fenua nei. Cet homme devient un homme du royaume de Dieu ? ʻUa ineine ānei tātou i te riro ei pupu taʻata mau nōna? Sommes-nous prêts à être de véritables citoyens de son royaume ? ʻUa riro ānei tātou ei mau taʻata ʻāiʻa, mau ʻōpū huiariʻi nō teie pātireia tā tātou e tiʻa nei? Sommes-nous des héritiers du royaume de Dieu ? Nā mua aʻe tātou e hurō ai. Avant de dire hourra, Hiʻopoʻa maitaʻi mai te peu ʻaita terā mau fata tā tātou e mātau nei te rave i tāhihia i raro. Observons si tous les autels que nous avons l'habitude de piétiner. Rave i te taime, e mau hoa here. Prenons le temps Feruri. de réfléchir, Tuatāpapa. de parcourir, de rechercher, Review i tō tātou oraraʻa i teie anotau hopeʻa. revoir notre vie à la fin des temps. Hiʻo au ē, ʻaita ānei te mau fata tāʻu i vāvāhi, i ʻore i māuruuruhia e te Atua. Constatons que les autels que j'ai piétinés n'est pas donc selon la volonté de Dieu. Teie mahana, e mau hoa here. Aujourd'hui, chers amis, E hia i roto ia tātou, ʻo tei hāmani i tōna roimata nō te hōʻē ʻore e tae faʻahou mai nei i te pureraʻa? Combien parmi nous pleurent pour celui qui n'est pas présent ? Hōʻē te ʻore, tā tātou e ʻore i ʻite faʻahou iāna nei i tōna pārahiraʻa. Un que nous ne voyons plus sur son banc. E hia tei hāmani i tōna roimata nō terā? Combien pleurent pour ses absents ? E hia ʻo tei tuʻu i tōna turi i raro, nō te ani i te Atua, e aha te tumu te tae, te tuahine, e tei tae faʻahou mai i roto i te hōʻē fare? Combien ont mis leurs genoux par terre pour prier, pour demander pourquoi ces membres ne sont plus là ? E hia i roto ia tātou? Combien parmi nous ? E hia i roto ia tātou tei tāpaʻo i tō rātou taiʻo, te mau mero i tō rātou rima, ʻua hoʻi i mua i te Atua? Combien parmi nous ont marqué leur nom sur notre main, sur la paume de notre main, pour montrer à Dieu ? Teie te mau tino tē ʻore e ʻāmui faʻahou mai nei i roto i te hōʻē fare. Voici les membres qui ne sont plus dans notre maison. E hia i roto ia tātou, e mau hoa here? Combien parmi nous ? ʻAore rā tē ʻoaʻoa noa ra tātou, ʻua tae mai tātou i roto i te fare o te Atua. Alors nous nous réjouissons seulement parce que nous sommes là. Tē ʻumere ra tātou, tei roto tātou i te fare o te Atua. Nous louons parce que nous sommes dans la maison de Dieu. ʻO tātou ʻaita e maitaʻi ai. Pour nous seuls, nous sommes bien. ʻO tātou ʻaita e pāruruhia i te vero. Que nous seuls, nous soyons protégés de la tempête. ʻO tātou e pāruruhia i te puta toʻetoʻe. Que nous seuls, nous soyons protégés du froid. ʻO tātou e pāruruhia i te veʻaveʻa o te mahana. Que nous seuls, nous soyons protégés de la chaleur du soleil. ʻO tātou ʻaita e tāmāʻa maitaʻi. Pour nous seuls, que nous soyons seulement. ʻO tātou e inu maitaʻi i te pape. Que nous buvons. E hia i roto ia tātou? Combien parmi nous Tuʻu i te turi i raro. ont mis leurs genoux par terre, Ani i te Atua. supplier Dieu ? Nō te aha tōʻu taeaʻe ʻaita ʻōna i ʻō nei? Pourquoi mon frère n'est pas là ? ʻAore rā, ʻua ui ānei vau i te Atua, nōʻu ānei te tumu ʻore ʻōna e hoʻi faʻahou mai ai? Avez-vous posé la question, c'est à cause de moi que cette personne n'est plus revenue ? Nā tātou te reira e pāhono, e mau hoa here. C'est à chacun de répondre. Piri atu ā tātou i te mahana e hoʻi mai Ietu. Plus nous approcherons du retour de Jésus, Fātata roa atu tātou i roto i te ʻoriʻo mata nō te tau mure ʻore. plus nous serons donc au plus près du centre de l'éternité. E tāpapa noa atoʻa mai ā te ʻenemi nā muri iho ia tātou. L'ennemi sera toujours à nos côtés, à nos trousses. E tāpapa mai ʻoia ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia pau. Il sera à nos trousses pour que nous puissions des perdants. Que nous soyons des perdants. ʻAita te Atua e parau aʻenei e pau tōna nūnaʻa taʻata mai te peu e ʻāpiti ʻoia i roto i te Atua. Dieu n'a jamais dit que son peuple sera perdant si son peuple est rattaché à lui. ʻAita te Atua e parau aʻenei te reira parau. À aucun moment Dieu n'a dit cela. Mai te peu rā e faʻatea tōna nūnaʻa taʻata i tōna Atua. Mais par contre, si son peuple s'éloigne de son Dieu, I te reira taime ʻua pau ia tōna nūnaʻa taʻata. à ce moment-là, son peuple sera perdant. Mau taeaʻe, mau tuahine. Frères et sœurs, Tātou i te poʻipoʻi tāpati. nous, ce matin de sabbat, Terā fata tā tātou i ʻite iho ra. l'autel que nous voyons d'analyser, Faʻaitoito i te patu faʻahou. prenons courage de rebâtir ces autels. Faʻahoʻi tōna vairaʻa mau. Ramenons à sa place. ʻIa nehenehe ʻo Ietu ʻia hoʻi mai e tūtia mau i roto i tā tātou haʻamoriraʻa. Pour que Jésus revienne et soit l'autel de sacrifice, le réel sacrifice dans notre adoration. ʻEiaha rā tātou ʻia riro tātou iho tei ʻitehia i roto i tā tātou haʻamoriraʻa. Mais que non pas nous, on nous voit dans notre adoration. ʻIa riro ʻo Ietu Metia ei niu i roto i tā tātou haʻamoriraʻa. Dieu, Jésus doit être la source de notre adoration. ʻIa nehenehe tātou ʻia fānau-noa-hia i roto i te Metia i te mau taime atoʻa o tō tātou oraraʻa. Pour que nous puissions renaître, renaître à nouveau dans notre relation avec Dieu. E nō te haʻapāpū i te reira tauiraʻa, e mau hoa here. Pour confirmer ce changement, chers amis. Te taime te Atua e niʻiniʻi ai tōna vārua. Au moment où Dieu va déverser son esprit, Eʻita teie pinia māmoe e ʻite faʻahouhia. cet agneau ne sera plus vu. Eʻita te fata e ʻite faʻahouhia. L'autel ne sera plus vu. Nō te mea ʻua pūʻohu-roa-hia tātou i roto i te Atua mau. Parce que nous sommes enveloppés en Dieu lui-même. Inaha, tei ʻō te taʻata nei te tētē nō te Atua. Parce que le temple de Dieu est chez l'homme. E riro hoʻi au ei Atua nō rātou. Je serai leur Dieu. E riro hoʻi rātou ei taʻata nō. Ils seront mon peuple. Tā tātou ʻīrava hopeʻa. Notre dernier verset. I roto i te Zekaria i te pene 8. Zacharie chapitre 8. E taiʻo ʻāmui tātou i te mau puʻe ʻīrava. Zacharie. Zekaria i te pene 8, e te ʻīrava 22, 23. Zacharie, chapitre 8. Chapitre 8, verset 22, 23. Zacharie chapitre 8. Voilà. Tē taiʻo ra tātou i te ʻīrava 22. Verset 22. E tae mai te taʻata atoʻa e rave rahi. Et beaucoup de peuples et de nombreuses nations viendront. E te mau fenua pūai atoʻa. Ainsi que les armées. ʻIa mau hoa here, e tupu te parau tohu nā mua i te ʻaito Ietu hoʻiraʻa mai. Cette prophétie va se réaliser avant le retour de Jésus. E haere mai te mau taʻata pūai nō teie oraraʻa. Les hommes forts de cette vie viendront. Haere mai te mau taʻata nō terā vāhi, nō terā vāhi. Toute personne de toute nation viendront. Haere mai rātou. Ils viendront. E tē nā ʻō ra te ʻīrava i muri iho mai ē, e haere mai rātou e ʻimi ia Iehova Tāpaota. Ils viendront chercher l'Éternel des armées. E mau hoa here, i muri mai tē nā ʻō ra i Ierutarema, e pure hoʻi i te aro o Iehova. À Jérusalem et implorer l'Éternel. ʻUa tiʻaturi ānei ʻoutou, e nā mua i te ʻaito Ietu hoʻi mai, e horo mai te mau taʻata o Arue i ʻō nei e ʻimi i te Atua? Croyez-vous, avant le retour de Jésus, tous les gens de Arue vont venir ici chercher Dieu? Haere mai rātou e parau ia ʻoutou ē, ʻua hinaʻaro mātou e pure i terā Atua tā ʻoe e pure ra. Ils viendront nous supplier. Nous voulons prier ce Dieu que vous voulez, que vous priez. ʻUa hinaʻaro mātou e hīmene i terā Atua tā ʻoutou e hīmene ra. Nous voulons louer ce Dieu que vous louez. ʻUa hinaʻaro mātou e haʻamaitaʻi i terā Atua tā ʻoutou e haʻamaitaʻi ra. Nous voulons bénir ce Dieu que vous bénissez. ʻUa hinaʻaro mātou e faʻateitei i terā Atua tā ʻoutou e faʻateitei ra. Nous voulons élever ce Dieu que vous élevez. Tiʻaturi ānei ʻoutou i te reira parau? Croyez-vous à cette promesse? Tiʻaturi ānei ʻoutou i terā parau, nā mua i te ʻaito Ietu e hoʻi mai ai? Croyez-vous à cette promesse avant que Jésus revienne? E horo mai te mau taʻata pūai, e horo mai paha te tāvana nō te vāhi e parau ia ʻoutou ē, haere mātou e pure i terā Atua tā ʻoutou e pure atoʻa ra. Peut-être que tous les gens de Arue, même le maire de la commune, nous voulons prier ce Dieu. E haere mai paha te mau mūtoʻi nō teie ʻoire, e haere mai parau e pure atoʻa mātou i terā Atua tā ʻoutou e pure ra. Peut-être que les agents de police de la commune viendront également prier le Dieu que nous prions. E haere mai te mau taʻata pūai nō teie vāhi e parau mai ē, haere mātou i Ierutarema e pure e ʻimi ia Iehova. Toutes les forces vives vont venir ici prier. Tiʻaturi ānei ʻoutou e tupu te reira i Arue nei? Croyez-vous que cela va se réaliser à Arue? ʻIa mau hoa here, hinaʻaro e parau hōʻē parau ia tātou i teie poʻipoʻi. Chers amis, j'aimerais vous dire quelque chose ce matin. Tē hinaʻaro ʻoutou, ʻaita ʻoutou e hinaʻaro. Que vous vouliez ou pas. Tē fāriʻi ʻoutou, ʻaita ʻoutou e fāriʻi. Que vous acceptiez ou pas. E faʻatupu ra te Atua i tāna parau tohu. Dieu va réaliser sa promesse. E tupu te parau tohu, ʻia mau hoa here. La promesse de Dieu va se réaliser. ʻEita ʻōna e taui, ʻeita ʻōna e tāʻueʻue. Dieu ne changera pas. Nā te Atua e tuʻu. C'est Dieu qui va réaliser. E ʻere nā ʻoe, e ʻere nā. C'est pas toi, c'est pas moi. Nā te Atua e tātara, e ʻere nā ʻoe, e ʻere nā. C'est Dieu qui va enlever, non pas toi et moi. Tē hinaʻaro ʻoe, ʻaita ʻoe e hinaʻaro. Que tu veuilles ou pas. E faʻatupu ra te Atua i te reira parau tohu. Dieu va réaliser cette promesse. Nā mua i te ʻoia e hoʻi mai ai. Avant son retour. ʻĪrava 23. Verset 23. Tē nā ʻō mai ra Iehova Tāpaota. Ainsi parle l'Éternel des armées. ʻIa tae i taua mau mahana ra e haru mai ai nā taʻata tino 10. En ces jours-là, les 10 hommes Tē nā ʻō ra i muri iho, nō roto i te mau parau o te fenua. De toute langue des nations. I te hitiʻa hau o te hōʻē ʻāti Iuta. Saisiront un Juif par le pan. Tā rātou e haru. Qui vont attraper. ʻA nā ʻō atu ai. Et diront. E haere atoʻa mātou i ʻōna. Nous irons avec vous. ʻIte aʻenei mātou ē tei iā ʻoutou ra te Atua. Car nous avons appris que Dieu est avec vous. E haere mai rātou e tāpaʻo i te hitiʻa hau o te hōʻē ʻāti Iuta. Ils viendront tenir le pan d'un vêtement d'un Juif. Te ʻāti Iuta i teie mahana, ʻia mau hoa here, ʻo vai? Le Juif aujourd'hui, c'est qui? Tātou. C'est nous. ʻEiaha e haʻamā ʻia parauhia tātou e mau ʻāti Iuta. N'ayons pas honte que l'on nous dise, que l'on nous traite de Juifs. Te tumu i tuʻuhia ai te pupu taʻata o te Atua i teie mahana e mau nūnaʻa ʻāti Iuta. Te tumu hoʻi i tuʻuhia ai te pupu taʻata o te Atua e mau nūnaʻa ʻāti Iuta. La raison pourquoi on a considéré le peuple de Dieu comme des Juifs I teie anotau hopeʻa, à la fin des temps, nō te mea feiā haʻapaʻo tāpati rātou. Parce que ce sont des gens qui respectent le sabbat. Nō te reira rātou e parauhia e ʻĀti Iuta, nūnaʻa ʻĀti Iuta. Voilà pourquoi on les considère des Juifs. E ʻō nei te parau te Pīpīria, haere mai rātou e tāpaʻo i te hiti ʻahu o terā ʻĀti Iuta. On nous dit dans le texte qu'ils viendront tenir le pan du vêtement de ce Juif. Tē ʻahu i roto i te parau tohu e mau hoa here. Le vêtement dans la prophétie. E hōhoʻa te reira nō te huru. C'est l'image du caractère. Haere mai te taʻata e tāpeʻa, e ʻite i te huru o te Mesia i roto iā ʻoe. Les gens viendront tenir et apprécier le caractère de Jésus en toi. Te mau taʻata atoʻa ʻo tē riro i tō rātou oraraʻa i te Vārua Maitaʻi. Tous ceux, toutes les personnes que leur vie a été prise par la puissance de l'Esprit. E haere mai te mau taʻata i ʻō nei Arue nei, tāpeʻa rātou i te hiti ʻahu o terā mau taʻata. Les gens d'Arue vont venir ici et tenir le pan du vêtement de ces personnes. I reira rātou e parau, e peʻe atoʻa mātou iā ʻoutou i teie nei. Et ils diront, nous voulons vous suivre aujourd'hui. ʻUa ʻite ānei mātou ē tei iā ʻoutou ra te Atua mau. Parce que nous savons que dorénavant Dieu est avec vous. E mau hoa here, ʻua here te Atua i tāna ʻĒtārētia. Chers amis, Dieu aime son Église. E here mau ā ʻoia e tae noa atu i te hopeʻa. Et il va continuer à aimer son Église jusqu'à la fin. Te feiā rā e ʻore e haʻapaʻo. Mais ceux qui ne l'observeront pas. Te feiā e ʻore e pāhono i te piʻiraʻa a te Atua. Ceux qui vont pas répondre à l'invitation de Dieu. ʻO rātou tē tīnaiʻia i rāpae i te ʻĒtārētia. Et on les foutra dehors, on les mettra dehors de l'Église. E ʻere nā te taʻata e tuʻu iā rātou i rāpae i te ʻĒtārētia. Non pas les hommes qui vont les mettre dehors. E ʻere nā te tōmite ʻĒtārētia e tātara iā rātou i rāpae. Ce n'est pas le comité d'église qui les mettront dehors. Te Atua iho tē tātara iā rātou i rāpae. Mais Dieu les mettront dehors. Nō te aha? Pourquoi ? ʻUa riro na rātou ei ʻōpani tāfifi i te haereraʻa o te taʻata o te Atua i roto i te tau mure ʻore. Parce qu'ils deviennent une porte qui empêche les gens à rentrer pour aller au royaume de Dieu. Nō reira e mau hoa here. Voilà pourquoi, chers amis, Mai te peu e ʻimi ʻoe i te rāveʻa e faʻatāfifi i te faʻanahoraʻa a te Atua. Si tu cherches par tous les moyens d'empêcher le progrès de l'Église, Tē vai ra te mahana. Un jour, Tātara te Atua iā ʻoe i rāpae. Dieu te sortira de cette église. Nō te mea tāna ʻĒtārētia, ʻĒtārētia moʻa, ʻĒtārētia parau-tiʻa. Parce que son église, c'est une église sainte, c'est une église de vérité. E ʻere nā te taʻata e parau i te reira parau e mau hoa here. Ce sont pas les hommes qui ont dit cela. Nā te Atua iho i parau. C'est Dieu lui-même qui a dit. Nō te mea tāna ʻĒtārētia i teie mahana tōna ia ʻōroʻa mata. Parce que son église, ce sont les prunelles de son œil. Te taʻata e haʻuti i te ʻōroʻa mata o Iehova. Celui qui touche les prunelles de l'œil de Dieu, ʻUa haʻuti ʻoia i te Atua. Il touche Dieu. E aha te huru e pana nei ʻoe i tō ʻoe ʻōroʻa mata i teie taime? Qu'en est-il si on soulevait les prunelles de votre œil aujourd'hui ? E pura te paʻi. L'éclair va partir. E aha atu ā paʻi e haʻuti tātou i te ʻōroʻa mata o te Atua? Qu'en est-il si nous touchons aux prunelles des yeux de Dieu ? E ʻere te paʻi tē haere mai. C'est pas une gifle. E pura auahi tē haere mai. Ce sont les feux. Nō reira mau hoa here, faʻaitoito. Pourquoi, chers amis, prenons courage ? Faʻaitoito nō te mea ʻua here te Atua i tāna ʻĒtārētia. Parce que Dieu aime son église. Faʻahoʻi terā mau fata tahito tā tātou i tātaʻahi noa i raro. Ramenons l'autel que nous avons piétiné. Tā tātou e parau noa, e te fifi, nehenehe noa, nehenehe noa, nehenehe noa. Ce que nous avons dit, c'est pas grave, nous pouvons, on peut continuer. ʻAita e peʻapeʻa, ʻoriʻori riʻi, ʻaita e peʻapeʻa, ʻaita e hara. C'est pas grave, on danse un petit peu, c'est pas un péché. E ʻere te hara i mua i te Atua. Et c'est pas un péché devant Dieu. ʻAita e peʻapeʻa, nehenehe roa terā. On peut faire ça. Haʻamata ana tātou i te parau ē, ʻaita e peʻapeʻa, ʻaita e peʻapeʻa. Si nous commençons à dire, c'est pas grave, c'est pas grave. Tē haʻamata ra tātou i te tātara i tō tātou mau ʻēʻa nō te taʻu mai i roto i te tau mure ʻore. Nous sommes en train de détacher les marches de notre progression vers la vie éternelle. Nā tātou e tātara ra. C'est nous-mêmes qui sommes en train de détacher les marches. I reira e tae i terā mahana, e te Fatu, ʻua roaʻa noa na e ʻua i terā. Et ce jour-là, nous dirons, Seigneur, nous avons fait ça. Nā hea mai nei Ietu? Quelle sera la réponse de Jésus ? Haere, ʻaita vau i ʻite iā ʻoutou. Éloignez-vous de moi, je vous connais pas. Fatu, hīmene noa na hoʻi mātou. Eh, Seigneur, nous avons chanté pour toi. Hīmene mātou iā ʻoe, Ietu, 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 Ietu. Nous avons chanté Jésus, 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 Jésus. ʻUa pure mātou iā ʻoe, Ietu, Ietu, Ietu. Nous avons prié Jésus, Jésus, Jésus. ʻUa ʻite ʻoutou e aha tā Ietu e parau mai? Savez-vous ce que Jésus va répondre ? E, ʻua pure ʻoutou Ietu, Ietu. Oui, vous avez prié Jésus, Jésus. E ʻere rā mai tāʻu hinaʻaro ʻia pure ʻoutou. Non pas selon ce que moi je désire que vous priez. ʻUa hīmene ʻoutou Ietu, Ietu, e ʻere rā mai tāʻu hinaʻaro ʻia hīmene ʻoutou. Vous avez chanté Jésus, Jésus, mais pas comme moi je veux. E ʻere nā te Atua e faʻatano mai nei iā tātou. C'est pas à Dieu de s'accorder sur nous. Nā tātou e faʻatano atu i niʻa i te puna o te ora. Amen. C'est nous qui devons nous accorder à Jésus. Nā tātou faʻatūʻati atu i niʻa i te puna o te ora, maoti rā ʻo Ietu Metia. C'est à nous à nous accorder sur Jésus qui est la source de la vie. Nō reira, te ʻārote e faʻatanohia ʻōna i niʻa iho i te tāvaha o te pārema, o te puaʻatoro. La charrette est accrochée sur le mors, Nā vai e ʻume te ʻārote? Le mors du cheval. Et qui va tirer la charrette ? Nā vai e ʻume? Qui ? Nā te puaʻatoro, ā? C'est le taureau. E ʻere nā te ʻaro e ʻume i te puaʻatoro, ā? C'est pas la charrette qui va tirer le taureau, hein. Nō reira, te tau tā tātou e ora nei, e mau hoa here. C'est pourquoi, chers amis, l'époque que nous vivons, Anotau fifi. C'est un temps difficile. Anotau peʻapeʻa. Une époque d'inquiétude. Anotau haohao atoʻa. Une époque de questionnement. ʻIa riro te mahana tā tātou e ora ra i teie taime. Que cette époque que nous vivons aujourd'hui ʻA rave i te taime nō te feruri i te ʻohipa tā ʻoe i rave i te Atua. Prenons le temps de réfléchir par rapport à tout ce que j'ai fait pour Dieu. Feruri e ani i te Atua, ʻua māuruuru ānei ʻoe i te huru o tāʻu haʻamoriraʻa iā ʻoe i te roaraʻa o teie matahiti. Réfléchir et se dire et dire à Dieu, Dieu, est-ce que tu as apprécié ma façon d'adorer aujourd'hui ? Ani i te Atua. Demandez à Dieu. Mai te peu ʻaita ʻoe i māuruuru, faʻaʻite mai. Si tu n'acceptes pas, dis-le-moi. Faʻaʻite mai ʻoe ʻia nehenehe ʻoe e taui. Dis-le-moi pour que je puisse changer. ʻIa nehenehe tōʻu oraraʻa ʻia au e tō ʻoe. Pour que ma vie soit en harmonie avec toi. E mau hoa here, e tupu te parau tohu. Chers amis, cette prophétie va se réaliser. Nā mua i te Ietu e hoʻi mai ai. Avant le retour de Jésus. Tē ʻore tātou e hinaʻaro, tē hinaʻaro tātou. Que nous voulions ou pas. Tāʻu rā faʻaitoitoraʻa ia tātou. Mon encouragement pour nous. Faʻaitoito i te tāpaʻo i tō ʻoe parahiraʻa. J'aimerais vous encourager de tenir ta place. ʻEiaha noa i roto i te fare pure. Non seulement dans cette église, I roto rā i te taumuri ʻore. Mais dans cette place pour l'éternité. Nō te aha? Pourquoi ? Nō te mea e pūahi mai te hōʻē vai puʻe i te mau mahana i mua nei. Parce qu'il y a un grand, E pūahi mai te hōʻē vai puʻe, te hōʻē pape rahi. Une grande inondation. Mea maitaʻi e mau noa ʻoe i tō ʻoe parahiraʻa. Une grande inondation va arriver. Est-ce que tu seras toujours ʻO te hape atu tātou ē, e te pāpā tē parahi mai i tō tātou parahiraʻa. Peut-être que le pape prendra notre place. E roto te mahana hiti parau, ʻeita ïa. Les adventistes diront, non, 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 non. Te pāpā rā, ʻōna ka tāpaʻo te puaʻa. Parce que le pape est la marque de la bête. E mau hoa here. Chers amis. Tē vai ra te mau taʻata parau mau i roto i terā mau ʻētāretia. Il y a des personnes qui observent la vérité dans ces églises. Te parau mau tā rātou i ʻite. Parce que la vérité qu'ils connaissent, Tā rātou e haʻapaʻo ra. C'est ce qu'ils observent. ʻO tā tātou i ʻite mai teie. Ce que nous connaissons comme ça, Tā tātou e haʻapaʻo ra mai teie. Mais nous respectons comme ça. E parau ra te Pīpīria, e pohe tōʻu ra mau taʻata i te pohe ʻite ʻore. La Bible dit que mon peuple mourra de manque de connaissance. E pohe tōʻu ra mau taʻata i te pohe ʻite ʻore. Parce que mon peuple mourra de manque de connaissance. Nō reira mau hoa here, te parau faʻaitoitoraʻa nō tātou e tā māua pure nō tātou i te poʻipoʻi. C'est pourquoi, chers amis, notre encouragement, notre prière. ʻIa nehenehe te mau ʻāvae tō tātou e tiʻahapa ra i raro aʻe i te tāpaʻo o te fare pure. Pour que nos pieds qui sont là, qui sont venus ce matin dans cette chambre, ʻIa puta ʻōna i roto i te taumuri ʻore. Que ces pieds puissent marcher dans l'éternité. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua i tāna ʻētāretia. Que Dieu bénisse son église. E ʻia maitaʻi ia tātou i teie taime. Et que la bonté, que nous puissions nous réjouir aujourd'hui. E tae noa atu i te mahana e hoʻi mai tō tātou Faʻaora. Jusqu'au jour où notre Sauveur reviendra. ʻIa nehenehe tātou e ʻāfaʻi i tō tātou mōrī mai niʻa. Pour que nous puissions élever nos bras. Parau i tō tātou Atua. Dire à notre Dieu, Hoʻi mai rā. Viens. Tei maoro na mātou iā ʻoe. Nous t'avons attendu tellement longtemps. ʻĀmene. Māuruuru.